¿Te has fijado en que a veces rindes mejor en una cafetería ruidosa que en tu casa en silencio absoluto? La ciencia empieza a explicarlo. No se trata solo de mucho ruido o poco ruido, sino de la mezcla de sonidos. Voces de fondo, tazas, pasos, una música lejana. Esa especie de caos controlado que tienen muchos cafés. Un estudio clásico con personas trabajando en tareas creativas vio algo curioso. Con un ruido moderado, similar al de una cafetería normal, la gente generaba ideas más originales que en completo silencio. Ese murmullo de fondo descoloca un poco la mente, pero justo lo suficiente para que conecte cosas raras entre sí. Es como si el cerebro dijera, bueno, ya que no puedo concentrarme al milímetro, voy a imaginar. Ahora bien, si estás con una hoja de cálculo o revisando un contrato, ese mismo ruido es el enemigo. Te cansa antes, cometes más errores y te entran ganas de dejarlo para luego. La conclusión práctica: café para crear, silencio para afinar. Y si lo piensas, quizá el ruido perfecto para tus ideas no esté en tu mesa, sino en la mesa de al lado. ¿Te gustaría ver contenido así adaptado a tu sector en tus redes sociales? Echa un vistazo a nuestro servicio de presencia en redes sociales. AIR. Inteligencia artificial y automatizaciones.